Баймакта Бердәм Рәсәй фиркаһы үҙенең төбәк ултырышын үткәрҙе. Унда 2018 елга йомғаҡ яһалып, ағымдағы йылға эш планы ҡабул ителде. Шулай уҡ партияның әүҙем ағзаларын билдәләнеләр. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Билдәле булыуынса, Бердәм Рәсәй фиркаһы ил масштабында гына түгел, район һәм республика кимәлендә бик күп аныҡ проекттар алып бара. Уҙған 2018 йылда улар тарафынан ҡала һәм район биләмәләрендә аныҡ эштәр, балалар спорты, ҡала мөхите кеүек проекттар тормошҡа ашырылды. Бердәм Рәсәй партияның Баймак төбәк бүлексәһе үҙенең сираттағы отчет конференцияһын үткәрә. Бер йыл беҙҙең эшләгәнгә үтеп китте. Беҙҙең һөйләшәр һүҙҙәр күп, эшләнгән эштәр байтаҡ. Президент һайлаулары үтте, ҡоролтайға һайлаулар үтте, партия сафтарын барлау үтте. Шулай уҡ беҙҙең алдағы бурыстар да бар. Шуға күрә беҙ бөгөн йыйылып, үткән эштәргә анализ яһап, киләһе бурыстарҙы аныҡлап, артабан эшләргә тигән уйынан йыйылды. Бөтәһе 2 делегат килде һәм алар был эштә актив ҡатнашасаҡтар. Ауыл биләмәләрендә лә Бердәм Рәсәй фиркаһы ағзалары халыҡ менән әүҙем эшләй. Һайлау алды кампанияларын ойошҡан башҡарыла. Шулай уҡ ауыл биләмәләрендә башланғыстарҙы яҡлау программаларында ҡатнашып, улар тарафынан бик күп эштәр алып барыла. Ярат ауыл биләмәһендә Бердәм Рәсәй партия беренсе ойошмаһы Бердәм Рәсәй партияһының эштәрен әүҙем алып бара һәм дә булған эштәрҙә иң беренсе партияның ағзалары алдан эш башлайҙар һәм үҙенең артынан халыҡты эйәртәләр. Эштәр бик күп эшләнде 17 йылда һәм шуларның бер нисәүен һанап китергә кәрәк дип уйлайым. Акциялар, ағас ултыртыу акцияларында ауыҙым ҡатнаштыҡ бит инде һәм дә төрлө спорт ярыштары сараларында Бердәм Рәсәй партия ағзалары һаулыҡ көнөн үткәреүҙә әүҙем ҡатнаштылар. Фирҡа ултырышында кешеләр менән, шулай уҡ социаль селтәрҙәрҙә әүҙем эшләгән ағзаларға маҡтау ҡағыҙы, бүләктәр тапшырылды. Шулай уҡ яңы ағымдағы йылға эш планы ҡабул ителеп, баш ҡалабыҙ Өфлә үтәсәк Бердәм Рәсәйҙең конференцияна делегат һайланды.